ចាជម្រាបសួរហើយនឹងសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូឈ្មោះនៅឆយីបង្រៀនមុខវិជ្ជារូបវិទ្យានៅវិទ្យាល័យប្រាស៊ីស្វាត់សាលារៀនចំណងថ្មីចាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជួបគ្នាសាជាថ្មីនៅមេរៀនទី3ចាមានពីរច្រើនឆ្លាស់ចាហើយខ្លឹមសារថ្ងៃនេះដែរយើងនឹងនិយាយគ្នាពីច្រើនឆ្លាស់ចាហើយនៅក្នុងខ្លឹមសារច្រើនឆ្លាស់អូនទាំងអស់គ្នានឹងស្គាល់និយាយមួយនៅច្រើនឆ្លាស់ហើយអាចទៅ เปรียบเทียบจรัญชลักษณ์หนึ่งจรัญจวบบานจ้ะนั่งจำนวนจังไรคือการอนุวัติจรัญชลักษณ์จ้ะน้องคลำซาแต่งอันนี้ได้ป้าอุ่นอันนี้อาจบ้าสเปิลปุ่มในตุ่มป้อมรอยเพลย์ปุ่มไว้เติมรอยสามสับจ้ะต่อไปป้าอุ่นอันนี้บานศึกษาคลำซาในจบยังน้องมีหลักผิดจ้ะที่มวยเอาในยุ่งในจรัญชลักษณ์บานเติมเติร์จ้ะต่อไปเอาในยุ่งในไอจรัญชลักษณ์บานเติมเติร์ให้ป้าอุ่นอันนี้มีสมรรถภาพอาจเปรียบเทียบจรัญชลักษณ์หนึ่งจรัญจวบบานฉลาดจ้ะ ให้ดอกดอสไลด์ลมหักได้ปลาดูประมุ่นตุ่มแหน่ตุ่มนงควบนั่งเฟรกองจ้าแล้วปองอ่อนคลีสังเกตมือรูปตีมุ้ยคือช่างใบพิษณีรูปตีปีคือกังฮาหนึ่งรูปตีใบกลมซิวอ่ะพิษณีจ้ายังปองกระไรมือรูปเพียบตัดใบนั่งสอบตายดำนาการอะไรจ้าแล้วปองนึกกันติดตีมุ้ยแต่ตอนตุ่มนงช่างใบพิษณีกังฮา ให้นึ่งกลมซิวต่อมาเทียบก็มีปูใจให้มีปูเตียตามปูนึ่งสับตาดำเนินการเอาประพบจรรย์ไอจะให้ก็มีตู้ตะเกาะเตียดคืองี้มีชราแล้วนะสับตาอุปกรณ์คือสับตาเครื่องอะคริสตีจ้ะจังเครื่องอะคริสตีถึงนั่งสับตาดำเนินการได้ประพบจรรย์ไฉจ้ะให้ยังช่วยให้ไอโกอุปกรณ์หรือก็สมบัติต่างๆนั่ง ดำเนินการได้ประพบจรรย์ชนะจ้ะนี่สัญญาเออนี่จะจงงอบางยังมวยอะไรนี้จ้ะโดยจะยืมบานดังเสียไปแต่ตอนกำลังอะคริสตีจ้ะเจ้าจรรย์อะคริสตีบางยังมีบางใจจะเปลี่ยนเพศคือจรรย์อะคริสตีจวดหนึ่งจรรย์อะคริสตีชนะจ้ะให้ยังบานศึกษารุ่ยหมดดงมาให้แต่ตอนกำลังจรรย์อะคริสตีจวดจ้ะได้ยังให้ตาจรรย์จวดนุ๊ก จ้ะยังจรวดยืดดังประพบวีมอบินแนมอบินเลยประพบในจรวดมีประพบในจรวดมีเออหมอบเปิลให้หนักคุยให้ยังเกิดมือมือตาดำนายเออุปกรณ์ในยังเคยมันเหมือนนึงแอกดำนายแกดอยอักคุยหรือก็เออหมอบเปิลบานอ่อนจ้ะจังยังอาชาวสมนุนบานคนไอจ้ะโดยซาใต้จรวดชวดการควบคุมทำโป๊กวิมีนติดจังให้อุปกรณ์ในยังปลาปลาตึกอ่อนนี่ ที่ให้เอาเยื่อปลาปลากรอบพบจรรย์ชักมกดมาแก่แต่ซาตายประพบจรรย์ชักวีมีนทำแบบปวดท้องปีปอดจรรย์คริสตีได้อาตโตรตรงส่งแผลถึงอ่อนนึงในขนมแท้หิ้งแมนจ้ะจ้ะจังนี้จีสนัวได้ยืมบานจีเกนิยมปลาปลาประพบจรรย์ชักยิงจรรย์ชวดโปรตายจรรย์ชักนึงก็คงทำโบราณเช่นเอาเครื่องตัวตัว จ้ะโดยยึดดังประพบจรรย์จวบไปจังโดยซาตาวีเมนประพบมาแบบกุยหรือหมอบเปิลเติมเหมือนอาตโตรตรงซอมเฟียบอกยึดแต่อันนี้แมนจังมันจิตุเตยยังตายแต่เรื่องจรรย์ชักหมอบเปล่าจ้ะจ้ะมันยังยึดดังไงจรรย์ชักปอดประพบทำโพทอมให้จรรย์จ้ะจังยึดไอเอาดีอยู่มาในจรรย์ชักไปเนาะการจรรย์ชักคือเฉยไว้ อันนั้นมันนึงเอาในยุคนั้นยังเป็นไรตัวมือจรรย์นักคิสเน่ได้รถกับนกสายจำลองติดมือจ้ะจังยังเคยแท้สิบคุยนั้นเคยยังเคยมูมูหรือขนมนั่งเอ๊ะก็เอลิตรอนกับวงการโปรจอนนะยังเอลิตรอนไปได้เวทโปรจอนนะหรือกับพลาสติกประกาศเอาเมียนจรรย์นักคิสเน่ตัดเมียนจ้ะ จังนึกน้องอาโมโม่นึกยินตังเอาอิเล็กตรอนจ้ะนึกเป็นไดอิเล็กตรอนพลาสติกฝอยกับเมียนจรรย์นักคิสเน่จ้ะจำนายไอมีมดสัญญาณนี้คือดำเนินเอาประพบจรรย์ชัยจ้ะจังยิ่งชนะมือบัดซึ่งเดี๋ยวนี้จีนมีมดสัญญาณในประพบจรรย์ชนะจ้ะให้จรรย์ชัยยิ่งตังได้อาเซ่บัดซึ่งบางองค์คือสิบวิแบบนึงให้มีประพบแบบนี้ให้กระดาษอาเซ่จังนึงให้ตื่นจีสิบวิได้ดำเนินการได้ประพบ ประพบจรรย์ชักจ้ะจังจรรย์ชักคือเชื้อจรรย์ดำเนินตึกดาวปลายพุ่งจรรย์ดองขนมวยวิ่งตี
Cả đòi xa tay cho đón cha mình tự đang phải tôi chỉ làm đón nên hai bạn thôi ao ở các cục cung thảm phố nâng cực bạn chào cha tăng đồng rơi ca để dùng tạo các tầm đồn cha rồi có chân ai ao đi dùng mà lấy cho đón cha nâng bàn mùi bình tiệt hè chia cho đón để khắp đô tự đang khăn nông mùi khuộc cha dẫn cho đón khắp đô tự đang bị đón khăn nông mùi khuộc nên hai chia cho đón cha cha chà chọn sách tăng đôi niệm vật nhé AC một bộ phim anh lệ alternating current chà chúng out of own khơi được không sự quy kỹ đại niệm vật nhé AC được co niệm vật nhé riêng tập lệ vật nick mini thả sự quy nước tồn tại cả đang tập hợp chọn sách chà niệm vật nhé chọn sách riêng tập lệ vật nick kế tăng xung quá bộ phúc cho đồng chạy. Chà, chứ tôi tới kế tăng viên được khả năng sức phí bạc này. Sức phí ở cái này, kế tổ xa chung lớn bộ phú hay bộ phúc đẹp đo lái cư bộ phúc cho đồng chạy. Nó phải đại dương khuyên như một sự nhà được khả năng sức phí bạc này. Nhưng áo chung một tháng, sức phí ở cái này đồng nào cả đáy bộ phúc cho đồng chạy. Chà, chạy tôn cần được bộ phúc cho đồng chạy này đáy dương thời mình ta bộ dạng tích khả năng cả tổ phổ ấy. Vì phát đôi chẳng đoàn khăn mùi vịn tì ở đôi chẳng đoàn chỗ tế. Chà, nế cư chì grab. À lỡ bà ôn dùng kết mơ phạch đế. Chà, nơ khao phạch đế thì theo tháng. Quêl. Cứ ạc quêl. Chà, hai phạch chó dùng ta ở ạc con sông. Chà, chẳng con sông. Cứ ạ sài tình lưng quên chà chẳng đi chì grab nơi cho đón chạc chà grab nơi cho đón chạc bọt dưỡng cứ chì riêng tập rồi lộ chà chẳng như mơ mơ chẳng đi chì riêng xin người sĩ ít rồi có tập rồi lộ đà bàn mô chụp bệnh nít chẳng phê đài ở nơi phê đài phong xong bị bài trúa chẳng nhí nơi phê đài phong xong bị bài trúa chì ăn cùng nơi phê ban ở nít ban cái hai thang cả lạc khuộc mà đo cả lạc nít cái hai thang cả lạc khuộc tiền chẳng cả lạc khuộc tới cả lạc khuộc ban một khuộc chẳng hết ban thịt hà ở tròn chắc cứ chỉ tròn là mình tự đáy prai pru bị đoán không một khuộc chàng chàng chẳng riêng ai đang riêng tập ở riêng robot tròn chắc grab robot tròn chắc cứ riêng viết chỉ tập lốc rồi có những hai thang prolog sinusoid chàng chúng dân mơ mơ bị phiệp khó khăn rồi viên chỉ đòn chuột nâng chỉ đòn chạc chả dân chỉ đòn chuột để dân bàn riêng vì mê điện tịch bế chừng ai ào nghị dụng một nơi vì bán hay ai dân một khó khe cho mùi nâng chỉ đòn chạc bàn chả đi rục tìm mùi chỉ đòn chạc chỉ đòn chuột bỏ hướng vì đồng lạc cạp đào thổ bờ để dân hai thả thổ phúc nay chỉ đòn chuột cứ thổ bờ hay niềm bực nhá để xế chả hai dân khơi electron của bộ tài khác tiên tâm tự đào trẻ lẹ tầm mùi cột chả bị rụt nhẹ của bà hán chung này ai rụt tìm quý cứ sư quý đừng nào ca đai bộ phục cho đoàn chả hai ơi hai đồ bấy bằng những đơn thà sư quý nâng đừng nào ca đai bộ phục cho đoàn chả dân khơi tìm mùi bộ phục đẹp đoàn ai sư quý nâng cư cho đoàn chả nhìn mật nhá riêng tập hồ lô bà nì hai kháng khăn dân khơi kết tán a xê đai đồng nàng áo cho đoàn chả chà hai mùi tiền tiện nút dân khơi tự đào cho đón cư prai pru tờ vinh từ một chà chân cư prai pru cho đón đồn bạc nít chân hai tháng cho đón chạc chà nít chì sức phí cho đón chạc nít cư chì rụp sức phí cho đón chuột đa đồng nạc cả đói bộ phốc vư thmó thmó bờ chà chân cho đón chuột bỏ dường nít chì sức phí cho đón chuột chân này rụp tí tích cư sức phí cho đón chạc đồng nạc cả đói cho đón chạc chàng chân dương mơ đẹp to nông chỉ đòn chuột và to tiếp sức khỏe cứ chỉ đòn rốt mình tự đào chạy lẹ chỉ đòn là khi này cứ rốt được không sức khỏe mình tự đào chạy lẹ chàng chân tìm với chỉ đòn chuột mình tự đào chạy lẹ chỉ đòn là khi này rốt tam tự đào chạy lẹ thì có tam tự đào tại mùi cuột chàng hai propop chỉ đòn chuột mình propop màu bìa cuối được một màu bờ chàng hai tham một pol đại ban đo tập ao khi đường tập tú cứ miền tịch chà
đôi thơm bơ rưu gọi ạc quê trên đầu nó bê đại vị ọt thẳng bơ dương dô vị được sạc làng quỳnh chẳng chẳng hãy nông ca cục quân cư vi miên được giải thích lấy hai thẳng bơ miên tỉnh Krap rô bò cho đoàn chúa cư thề chà tông xong vị thề bạc nít chị anh cùng đầy bề chà ni mất nhà nhưng khi ni mất nhà cho đoàn chúa nì chúng tăng ở chân bò của hôm vến hay chân bò ở chân vến chúng tăng đi mất nhà bốt chung này lấy chúng tăng đi mất nhà đỏ chà rồi coi dân cụ bạc nít của bạn đang được ní nhiếc chi ni mất nhà đại dương tăng ao trẻ tá rồi có bộ phúc cho đoàn chúa chà chúng này ai cho đoàn chà mình miễn tự đào prai prua chẳng đông khăn ông mùi vĩnh tì được cả dương dân thác miễn tự đào prai prua bị đông khăn ông mùi khuộc chà nít tự đào electron của bông gạt lạc tí từ bình từ một chẳng hai ta chia mù là hai phương ao y các cục bông thảm vua nơi cho đoàn chắc cư vì miễn tràn chà prop hộp nơi cho đoàn chắc cư miễn prop hộp một bị ạc đèn tớ được có một bị rung chạc bí xì đẹp đó là ao y prop hộp cho đoàn nâng chà hai các cục bông thảm vô vinh từ bàn chắc tại ai cư đường tù chà hai bọt bàn tam đồng rời ca tam kẹt hạ tam tê mùi mùi đại quạt bà ở đường tù bóng mát cư ở cho đoàn chắc ai bắt đầu ai tam đồng rời ca tam đường chà chùm này crap cư vì miên lẹ cả nạc bạc ní cư ở tông xong chị ăn cùng lấy bế hay riêng với chị tạc rồi lộ chà hay ăn ở cùng với làng cho bạc nữ chà nông khả nạc bê nà mũi tông xong với cá ấn hai bê nà mũi khả nạc ở tông xong phía thôi cho chàng chẳng ở đâu chỉ đoàn chọc tế chỉ đoàn chọc như thế chàng nếu mất nha chỉ đoàn chắc cứ tắc rổ lỗ kiếm tăng bạch nít nhưng đặng cành cành tịch tới hai đặng vùng mũ nâng miên đi thang nhưng mất nhà tăng ao tục hút cho đoàn chạc chà lấy dân mà mơ tụng nạ tụng nôn phê con hai đường khuộc chà dân xung kết mơ rụt như từng ọc nghĩa chà chân rụt rụt nít cứ trong giấy ti lùm vô tăng xong nâng tròn chi ăn cung xin đi sợ ít lấy quể chà nít hai chi mù là hai đẹp phương ai phê con rụm vơ này rột tớ đôi khi tình nâng phê con lùm vô này tròn ạc xin đi chà chà chân hai ba nơi bà tê cầm bà chìa bằng dưỡng phê con lùm vô này tăng xong chà phê con lùm vô này tăng xong nâng nâng cho nó mà nâng hà sập ẹt chà chắc ạ cho chứ mình ạ tông xong chà chắc đi hai chị mù lần hai vừa ao tông xong ở phải con nơi bà tê cầm bà chịu bằng dưỡng cư miền đầm lái hà sập ẹt chà chắc ta mà dạ rụt bằng dưỡng dương e xe tùm nẹ tùm nồn phải con hai nâng khuộc bàn chắc ai dân hai thao phải con cứ mà nâng mùi lượt tề chà chẳng dựng anh dạy tha phê con cứ chi chụp rạc này khuộc cá na khuộc dân nguyên đồng lại thống tụi ai phê con cứ sao ý lưu sâu tịch chà tại bà xanh bạc khuộc dân nguyên đồng lại tốt phơ ai phê con dân lưu càng thật hằng chà chẳng lý tha bà xanh bạc dân thật và bài vì ai càng thật tốt chà chẳng phê con bà dân cứ càng thật lưu lặng thế khác bà dân khách khu ở khách và bài vì ở căn đặc chất kháng phết xuân lễ vì a thì chỉ lư chế chạc chế chạc chà giống được xa tay dân lùm ất việc quầy kẻ tôn tình nâng ở cùng rực xuân lễ chà giống nước nông khâm ở trong chủ đề nếp và ôn khoảng tận thái phải con mà mùi lờ khuộc phải con cứ chia chùm rạc này khuộc chà giống bà xanh vì chia chùm rạc này khiến chân bên này thà cà nà khuộc cao ấn phải con bên đồng lấy tốt hai bệnh sân mà khuộc thôi của anh phải phóng mình lại thòng tập lương chân từ chàng giống như mình tập lại tình nôn khuyên chân chàng chân ái dân hai thà phải phóng khả nạp bọc phải phóng dân hai ếc rồi cô bà ôn ở mấy ai hai hợp của bạn đài chàng ôn đài sạp với chú ấy nếu bế đài dân cùng để tôn là anh cùng rực xùm lệ này với chú nữa kê tài anh tài mua nắng ao cho để tôn xùm lệ nằm mùi hai bọc với chú thay là sai xâm lệnh phải con rồi có cho bọc nà mũi xâm lệnh lưu bạc mệt chà dân dân xâm lệnh ở trừ nâng cả lẹ phía tớ nâng xâm lệnh dân ở tại con phải con nâng dân đập lưu chụp mặt chà chụp này tê với dân hai đặc cuộc
hãy khăn ác khuốc cất chì vị nhật tì. Chà, lấy dư một mươi cả ảnh vọt này cho đoàn chạc AC bị một đồng ta ở. Cả ảnh vọt cho đoàn chạc AC nâng kì ảnh vọt viên lời nạc là. Chà, tìm mùi tẹt to nâng ốp bộ có cột ra. Chà, tẹt to nâng ốp bộ có cột ra phê nỉ đáy. Thì chân kì bảo viên lời phê này. Chà, ốp bộ có cột ra phê nít. Thì chân kì bảo viên lời khăn nông phê đại dưới khô bị sao tầm lẹ sợi đầy. Chà, nếu bây đại dương ta lại ông ở thiết môi cho thằng kéo, nhưng bà ông có nâng ngắm bấy con ra phê đáy, ông ở thiết lẹ bị lơ cho một kéo nâng, miên bây giờ phê xa của mẹn. Chà, nâng hai dương bà bạc viết, nâng cả lại nơi khôn ông phê đại dương bị sao tuần lẹ sẽ đầy, tẹo tôn nâng ốc cá con ra phê. Chà, mùi tiết tẹo tôn nâng cần đăng rô ở khí xí. Cần đăng rô ở khí xí, cô cả ở dương bà viết, ô tí hồ. Nếu tam tia mùi mùi phía chân đã cầm đằng mùi đảm bầy ở bấy. Chà, nếu phía đàn niên phiêu mùi lấy, phiêu nằm chất cầm đằng nâng. Chà, hai cầm đằng nâng rô, lưu tật đó, chạc tia. Chà, nâng kẹt tôn cầm đằng ở đồng nà ở ca pra prác cầm đằng rô ở Disney. Chà, hai nâng mùi tiết cư, trông sổ, rư coi dình hai thật đồng phương. Trông sổ rư coi đồng phương nghe đáy. Cứ chịu bộ có đầm lao rư có đầm hoi tông chông tự tam đầm rời kè. Chà ô tí khôn là tam tẹp rồi bọc bộ ôn ngọt nha. Pra cường à phí sơ, pra cường. Vì này thà xong phải đẹp đôi chìa trang bài, công siêu, tu tập có anh dân tử. Nó không thể dương viên tràn. Chà anh chân dân thử ca tông chông mùi đầm bấy xong xa rộp tình nâng đầm rời kè đại dân pra được không tẹp. Chà anh chân dân ai pra đầm lao ốc ở trong số đầm lao tông chông. Đảm bây đồng lãng tóng xong, ảo chộp tẹt dưỡng, ảo xóm xa rộp tình nâng dưỡng pra xong phía đạn được không tè. Chà, tại vì xanh tập tạp ôn, pra xong phía đạn tích. Chà, dưỡng của pra tóng xô đảm bây bình chốc tóng xong mình đài. Chà, tết tóng tình nâng chung nói tóng xô đưa cậu đồng phía đạn đáy. Dưỡng nâng sọc xa chi xin chung rơ nâng khlâm xa bình tuộc. Chà, chẳng chẳng tết tóng nâng chung nói bao dưỡng cực miên tài tình nâng. Chà, hai môn nâng bình chốc. Nhưng một test mà tập hiệp cho mùi thì chẳng chẳng nhạc rù miên ưu tiên hồ lục hạt tội mùi đòi phá ôn kẻ nhì. Đòi pra pra rút một vốn đại dương bàn riêng bằng mình nâng cư tư mẹ thông nông phê con hai nâng khuộc. Chẳng à lời dương mà à mặt hiến kẻ nhì phê con đại trơ nâng khuộc vì vị tì. Chẳng chẳng dương đăng tư mẹ thông nông phê con nâng khuộc mà nâng hái ai xa mà mùi lực tế. Hai khăn ông cạnh này kì pra khuộc vì vị tì. Chà, nhưng mà xin chị kia pháp khuộc vì vị tí, nhưng do đồng lại khuộc nâng cho chú cho tạm đoàn tới đồng bày rộng phải còn hay khát kết chìa vị tí trời tiền. Chà, chẳng dừng ai đó giải bán, kẻ nếu phải còn đã trở nên khuộc vì vị tí. Nhưng pháp rộng muốn, ai mà mùa lực tế, đó dự đơn hạt tế mà nâng phí vị tí. Chà, cà nà là dự đơn tế mà phí vị tí, nhưng do tế mà phí vị tí thì chú cho rộng muốn tất. Chứ nâng khơi chừng lời chàng chân mùi lưu bí cứ xa xôn chạy bàn. Chàng chân khát phải con cực chạy ẹn. Chân chạy ẹn đặt ở hạt sật. Đi mất nhá hạt sật. Hơi thả ẹn. Chàng nâng lùm hạt ăn bọt tìm bí. Khi bạp phải con mình bật đồn. Hai cái ở dân xu ở khi xu dương. Rộp ở khuộc. Chàng chân dương đơn hai khuộc đang đạt phật tế. Hai cái bạp phải con cứ mập hay ẹn. Trong lối, cái này khuất đã trở nên phải còn một hệ ẹt thằng lứa. Chẳng chắc những pra rút môn tái, ta dân tiên hồ tề mớ. Nằm mấy tế mà mùi lượng ai quỳnh, chẳng hay ai dân mà một hệ ẹt. Chẳng dân dựng đạt tớ, dân bàn mùi lượng một hệ mà nâng xôn trực xôn phạm vị tì. Chẳng dân bàn trong lối, phải ở khuất đã trở nên phải còn một hệ ẹt cư mà nâng xôn trực xôn phạm vị tì. Chà, ní chi chùm lời lùm hát ăn vật thịt tí. Chà, chân dân cho đò lùm hát ăn vật thịt bấy. Kì ao dân kẹt nhiều phê con đã trở nên khuôn bì đôi. Mili vị nịt tì, chà. Ông tôi, ác ní dân hào thà, mili vị nịt tì. Chà, chân phôn, nực đò mili mét rồi còn mét ở chân tới và bài biến cực đức nì. Chà, chân mili vị nịt tì dù bài tự chia vị nịt tì tớ. Chàng chân chùm lời bỏ dưỡng. Cảm ơn phê con đã trở nên khuôn bì rồi mì lì vị tí. Nhưng pra rút môn ở đây, ai xa mà mùi được tế. Đã dựng đơn hạt khuôn bì rồi mì lì vị tí, xa mà nâng
xôn chích pi chà smart nâng xôn chích pi vị nịt tì chẳng pi rôi mi li vị nịt tì vì smart nâng pi rôi cột ạc cột đọc bầy chà dừng chạy đầy tức hơn xôn chích pi vị nịt tì chà hai dừng ai nọt ỏi bán mùi lơ xôn chích pi vị nịt tì dừng smart nâng prang em chà bộn sạc chạy tới chụp hỏi nâng khuyên phần nâng chà chẳng dừng ai đọc giải bán kẹt tò nông phê con được tựa nâng khu pi rôi mi li vị nịt tì cứ smart nâng prang em chà rất có pram hợp được thì nó thảm tăng bài hạt sật chà ok chân ngày nay nhạc khu miền lùm hạt thịt nạp tiếng ai ôn tục phơi khỏi ngoài đá chà chân lùm hạt ní nằm bây ở ôn càng tài chú chú mắt sẽ tôn nâng tùm nhạc tình huống phê con người khu chà chân nhạc khu miền ụt ơ cực cao ai ôn phô bí tiệt chà chân thì riêng phơi khỏi ngoài chà ai tìm chừng lâu chú muốn bật khét đại dương bàn mơ vịt ôn nâng chú muốn khí chà ok, chân khâm ta bằng dương kẹt toàn tình nâng mê riêng tịp bây cho đoàn chắc chà, hai chùm lịch để dùng sập xa ngày nét cư cho đoàn chắc ban mình chọc hái chà ở con chân bằng ôn ở khía dương chụp khía nâu video bằng to tiệt nâu bị cao chà, chùm lịp lý